Helo, enw fi yw Lewis Mann. A fi yw Sian. Fel arfer ni'n ffilmo music videos, ond dros y cyfnod glo os ni wedi rhoi cynnig mewn i'r her ffilmfer cyntaf, Hansh, a roedd ni wedi ennill a nawr maen nhw wedi gofyn i ni gwneud fideo bach yn esbonio be ni'n meddwl sydd yn wneud ffilm fer da. So i esbonio yn llawn be ni'n meddwl sydd yn creu ffilm fer dda, ni'n mynd i torri hwn lawr mewn i 2 rhan. Yn cyntaf, beth sydd yn actually creu ffilm dda. A sut yw cynhyrchu mewn 48 awr? Beth sydd yn creu ffilm fer dda? Allen ni delio efo hyn trwy gofyn un prif cwestiwn sydd yn, ydyn ni'n actually cefnogi'r prif cymeriad? Are we rooting for the prif cymeriad? A mae hynna yn gofyn 2 cwestiwn isod. Ydyn ni'n hoffi y prif cymeriad? Ydyn ni actually eisiau nhw ennill? Ydyn nhw'n person ni'n admygu? Ydyn ni actually yn hoffi nhw? Cwestiwn arall yw, ydyn ni eisiau nhw llwyddo? A oes na actually antur sydd yn digwydd? Cos ni ddim yn gallu fel eisiau nhw llwyddo os does dim byd yn digwydd. Ni ddim yn gallu cefnogi nhw os does dim antur, nhw ddim yn actually neud unrhyw beth, Hyd yn oed oes ti'n admygu nhw, ti ddim yn gallu cefnogi nhw os oes dim antur. Dwi'n cofio pam, actually, cyn roedd ni wedi dechrau ffilmo music videos, nes i gweld un a roedd just yn boring, oedd yn diflas y holl ffordd trwyddo, a wedyn ar y diwedd, roedd na fel twist bach sydd just yn newid fel be chi'n meddwl am y holl music video. Suddenly mae popeth yn gwneud synwyr. Ond y problem yw, os mae popeth yn diflas a mae'r pivotal point cyntaf ar y diwedd, wedyn mae neb actually mynd i gweld y music video neu'r ffilm fer. So mae'n pwysig cael the pivotal point cyntaf yn agos i'r dechrau i actually fel dal y cynulleidfa, i gwneud i'r cynulleidfa actually eisiau edrych ar y ffilm fer neu ar y music video. A'r peth arall yw, y pivotal point cyntaf, dyna bod basically 2, un ar y dechrau a un ar y diwedd. A'r un cyntaf yw dyna lle mae'r antur yn actually dechrau. Dyna lle mae'r cynulleidfa yn mynd, this is interesting, I actually want to see, fi eisiau cefnogi'r prif cymeriad, so cael rhywbeth agos i'r dechrau sydd yn actually dal y cynulleidfa a wedyn cael pivotal point arall ar y diwedd. So mae'r antur yn digwydd rhwng the first pivotal point a'r pivotal point olaf. Call to Adventure yw enw y period yn y ffilm pan mae'r antur yn dangos ei hun tro cyntaf. A wedyn crossing the threshold yw'r pan mae'r arwr yn actually, he tightens up his rucksack and he says, come on, let's go on this adventure, Mae ddim yn mynd nôl i gwely, mae'n actually mynd ar adventure, a mae'n dweud, let's do it, let's take this ring to Mordor, let's leave, come on Hagrid, let's go to Hogwarts, So dyna'r pivotal point 1, crossing the threshold, lle mae'r antur yn actually dechrau. Esiampl bach, ble mae'r pivotal point ar y diwedd, yw, gawn ni dweud, mae'r heddlu troi lan mewn cegin, hyn fenyw, a nhw'n dweud, sorry love, mae dy fab wedi cael ei ffeindio mewn boot car efo cyllell yn ei cefn a sorry love, mae di marw. A mae hi'n mynd, oh my god, fel, my little boy, pwy sydd wedi wneud hwn, I'm heartbroken, He's my first child, he's my firstborn. Wedyn mae'r heddlu yn gadael, ond nhw'n troi o gwmpas, nhw'n gweld mewn the knife holder, mae'n y cyllell wedi'n mynd o'i le. A bydd hwnna'n actually matter description o'r cyllell yn y cefndir. A suddenly, mae'r pawb wedi sylwi oedd yn y fam, Ond mae'r pivotal point ar y diwedd, felly nid ffilm yn y barn ni, because that's what we're talking about, y barn ni, nid ffilm yw hwnna, dyna lle, ar y pivotal point cyntaf, fel oedd ni wedi dweud, pivotal point cyntaf, dyna lle mae'r antur yn dechrau. Nawr, falle mae'r hen fenyw yn rhedeg I ffwrdd. Falle hi'n dweud, oh my god, I swear that it was me, but that wasn't my son. That was his evil twin, and my real son is stuck on the other side of the mirror. Wow, dyna lle mae'r antur yn dechrau, So mae'r antur yn rhwng pivotal point 1 a pivotal point 2. So mae'n dechrau ar, the first pivotal point. Neu, possibly,
mae'r antur yn dechrau pan mae'r heddlu yn ffeindio'r bachgen a nhw'n trio gweithio mas. Y antur yw trio gweithio mas pwy'r bachgen yma a pwy sydd wedi lladd, you know. So suddenly, ar y diwedd, pan mae'r heddlu yn gweld y knife o'i le yn y cegin, dyna'r second pivotal point, dyna lle mae'r ffilm yn gorffen. Basically, dwi'n neud hwn oherwydd, like this is just, you know, my opinion and stuff. Ond basically, mae'n fel story bach sy'n just yn codi lan i like one pivotal point. Falle mae'n punchline, falle mae'n like shock bach neu rhywbeth, you know. Yn fy marn i, that's just like a little vine or a TikTok. Pebbles are nice little to use for your jewellery and... A nawr ni'n mynd i siarad am ydyn nhw'n rhywun ni'n admygu a ni'n hoffi, you know, ydyn nhw'n rhywun ni eisiau bod. A i esbonio hwn, be fi eisiau siarad am yw Michael Bay Armageddon. Sydd actually ffilm dda. A basically, mae yna spaceman yn marw ar y dechrau a mae yna spaceman yn marw ar y diwedd, ond ni dim ond yn crio pan mae pobl yn marw ar y diwedd. Hyd yn oed mae'r pobl ar y dechrau, nhw dal gyda teuluoedd, nhw gyda plant a mae dal yn drist, you know. Ni'n gwario 2 awr yn cyd-ymdeimlo ac yn creu empathy efo'r cymeriadau a ni'n dysgu am fel pwy yw tad pwy a dysgu am y ferch yma sydd am yr boyfriend hi a tad hi yn mynd. Yeah, good film, gwylio fe. Ond anyway, so pan mae pobl yn marw, ni'n barod wedi fel cyd-ymdeimlo efo pobl, you know. Mae cymeriad effeithiol yn hoffus, cymwys ac yn weithredol. 2 o rein ond nid y 3. Os ydym dim amclymu'n dyn ar y cymeriad yn ddigon i wneud i'r gynulleidfa crio, mae'n rhaid i chi ddangos fod y cymeriad yn gofalu am rhywbeth arall heb law am nhw eu hunan. Mae yna ochr anhunanol iddyn nhw. Gwiliwch y music video All I Want gan Codaline. Mae'n am dyn sydd yn edrych fel vampire, ond basically nhw'n gweld 2 munud just yn fel pumpo popeth mewn i gwneud ni'n cyd-ymdeimlo efo'r bachgen yma. Mae gyda ci, you know, mae'n rhedeg yn y bore, mae'n codi'n gynnar, you know, ni'n admygu fe, cos ni ddim yn rhedeg yn y bore yn gynnar. Gwylio teledu, mae'n caru ei fam, mae'n smoco, mae'n darllen Zoo magazine, so mae'n dyn fel, you know, pawb arall. So pan mae'n ymladd y bullies yn y diwedd, ni yn bad wedi cyd-ymdeimlo efo bachgen yma a ni eisiau fe, ni'n cefnogi y prif cymeriad, like, dyna be ni'n siarad am, you know? Yeah, ti'n gallu gwylio'r music video yna, ond y peth arall fi eisiau dweud i esbonio hwn yn dda yw meddwl am fel y ffilm Up. Mae yna 2-minute montage ar y dechrau, falle mae pawb wedi gweld. Mae pawb yn gwylio fe a mae pawb yn crio. Ond gawn ni dweud doedd y montage yna ddim yn y ffilm, a ni jyst yn dechrau ar ôl y montage, pan mae'r hen ddyn yna jyst yn bod yn fel grumpy y popeth, fe bydd villain. Bydd neb yn cefnogi fe. Pan mae'r villain, y hen ddyn yma, yn cael y ffordd mae eisiau ar diwedd y ffilm, bydd hwnna ddim yn diwedd da. Mae rhaid ni cyd-ymdeimlo efo'r prif gymeriad, a so ni gallu cefnogi fe ar y antur nhw. Roi ni reswm i cefnogi prif cymeriad na. Gad i ni ddweud, mewn ffilm chi mae fight scene a fi ddim yn cefnogi'r prif cymeriad. Wel, dim tensiwn wedyn achos fi ddim yn becso os mae fe'n ennill neu beidio. So, be ni'n dweud yw, antur heb empathy, does dim tensiwn, mae'n boring. Empathy heb antur, does dim ffilm. Mae dal yn boring. Unwaith eto, let's go over that again. Ydyn ni actually yn cefnogi y prif cymeriad, you know, ydyn ni'n hoffi nhw a oes na antur, ydyn nhw'n actually neud rhywbeth i ni cefnogi nhw, cos ni eisiau fel, you know, we want to cheer for them, you know. A sneaky point extra fi eisiau sneaco mewn yw cael ticking time bomb. Enghraifft syml yw, mae merch yn cerdded gytre, okay, cool. Ond y ticking time bomb yw, mae rhaid i'r merch cyrraedd gytre cyn i rieni hi dod nôl gytre. So hwnna yw fel the tensiony bit. So, dwi wedi siarad am popeth dwi eisiau siarad am. Dyna ni. Pob lwc a diolch hwyl fawr.